Kali ini saya akan unboxing RAM ya, memori laptop, DDR2 ya, memori laptop DDR2 yang jadul. Harganya sih murah, packingnya bagus ya, ini bagus. Kita buka aja langsung. Saya beli yang 2 GB di harga kurang dari 100, DDR2 buat laptop ya. Saya mau upgrade laptop jadul saya ke memori 4 GB karena bawaan laptopnya sudah ditanam memori 2 GB. Saya mau tambahin pakai ini, mudah-mudahan cocok dan bisa masuk ke baca. Oke, kita buka aja. Memori kecil. Nah, baru KRP Kingston. Ada Kingston. Nah, nomor ini nanti akan saya tempel di laptop saya yang kemarin saya bongkar. Yang ini kita tambah, mudah-mudahan cocok memorinya. Ini makannya ya, memorinya. Yuk kita buka. Dilihat dari CPU Z, ini laptop memorinya DDR2, makanya saya beli DDR2 ya. Barang yang bagus nggak jenis. Ini dengan mabuknya ya, sodium, Kingston sodium. Dengan mabuknya memori ini, memorinya seperti ini. Seperti ini. Ya kan memorinya seperti ini ya. Kita taruh saja ini memorinya. Nah, langsung aja kita coba ya, mungkin ya. Saya coba. Kita buka dulu laptopnya nih. Laptopnya. Kita buka dulu. Ya, saya kemarin sengaja saya nggak separat biar dibuka lagi. Dibuka lagi. Cukup simpel untuk laptop ini. Untuk penggantian harddisk, SSD sama SSD sangat mudah sekali. Cuma ada 4 baut ya. Ada 4 baut. Nah, ini tinggal di buka baterai dulu. Sebelum ke baterai tinggal geser dari sini nih, geser ke atas. Nah, buka ini. Kemarin saya sudah mengganti dengan SSD. Ini gampang banget, cuman ini bekas flash disk, kita ganti SSD. Sedangkan harddisknya bisa pindah ke CD ya, kedudukan CD seperti CD-ROM. Makanya CD-ROM juga gini, tidak presisi. Oke ya, ini tempat memori. Karena ini memorinya tanam, saya mau nambah, cuma ada 1 slot ya, cuma ada 1 slot di sini aja nih, cuma ada 1 slot. Kita coba di dalam.
memori sudah 4 GB. Ini sudah 4 GB ya install memorinya, sudah 4 GB. Kita cek di CPU-Z pas sama kedetek. Memori DDR2 size 4 GB, slot 1 DDR2, slot 2 nya kebaca enggak. Oke, udah kedetek 2 GB memori totalnya, size-nya 4 GB. Oke, udah kedetek memorinya. Alhamdulillah, terima kasih sudah nonton. Kita sambung dengan next video lainnya. Terima kasih sudah menonton.